Nagosogeire omwancho omorigere bw'egetaseni kia Ndizi TV bwaire buya Happy International Men's Day. Eproducer negontebi ekera rituko erio ri'abasacha rigochengerwa boigo rituko rie chinyomba chi'obochenu gose International World Toilets Day nari konyara koba rigochengerwa chitariki echimo lakini ogochengera anene ase chinsemo ibere. Nagosageirie omwancho omorigereria ande onsi ase ogendete koba okwenekia ng'a nogendete koba okobwatia emeroberi yaito korwa akete goikera chingaki buna echi naende yaragire ensa eyemo ya bono botuko ase entunda ende tokomerana ase embe ase ekerengo gi'okwenekia Buna twanyare koba togokomanya ng'a nyare koba gwateka korwa akete goikera chingaki buna echi. Chingaki abasake baito b'amang'ana amaya bagenta koba kwebusura chingongo aa okoenekia buna banyare koba bakoyarotota na koyasangereria, tonyara koba togosanga naye buna riboa erimo. Abigaili nyancha amo nere tokobwatana nere koenekia buna eriogi boigo amo ne chibicha chiagocheire ase enchera y'oboikeranu. Erieta riane nkorokwa Josphat Amisi, nkoirana ande ase ekero getari getambe, erinde tonyare koba tokomanyania amo naye. Goetera ase emitandao yaito ya Facebook nabo gotobwatia buna Ndizi TV News Digital, goetera ensemo ya YouTube Ndizi TV News, Chingaki korwa ase ewebsite yaito ya www.ndizitv.net omwancho omorigereria oranyare koba okobwatia amayia aya y'ensa eyemo buna ere botambe rituko ria Jumapili. Nigo togochi twasanga amo nabarai nababwatani aa korwa chisecta erinde banyara koba bagoikerana agaiga twanyara koba togokwanera abere atato ase ekerengo giokoenekia Buna twanyarire koba togogosemia rituko ria rero omwaki ekura bw'ewodi ya Kiogoro ne rituko riago chingaki togochia koba togosanga amo nere omo MC bw'ewodi ya Kiogoro omweshimiwa Walter Mochache oyonyare koba goikerana gaiga ase estudio magega yaye ntonyare koba togosanga amo nere aratoerera inee narayi anyare koba gagoikerania ase ewodi eye ya Kiogoro omwaka oyomo magega yere gosoa abisi ntomanyete ng'a chiserekari chia chicounty Nigo chibagaine gochia ase chiward ase omweshimiwa Walter Mochache are egati y'abaeshimiwa ime ye County Assembly ya Kisii. Kiogoro ward nigo egotoka ime ye constituency ya Nyaribari Chache onye kore omomenyi kero kende Kiogoro chingaki buna echi nechiago nabo ogosanga ekerengererio kiago amo naintwe boigo onyare koba okoboria ribori riago goetera ase emitandao yaito na goetera ase enamba ya sms eyere ase TV yago. Omwancho omorigereria amayia ensa eyemo nigo togoyochaka korwa ase ekaunti ya Kisii ase bono rituko ria rero riarenge rituko riogochengera chinyomba chiobochenu gose chinyomba chia kebera. Nigo bono ababwatani aao b'esekta y'obochenu korwa ase ekaunti ya Kisii banyara koba bakomerana ime ye ward eria ya Ibeno ise y'omo MCA Steve Arika ase banyara koba bakwenana amaigerio nobosemia Igoro y'obuya anene bw'okwenekia buna chinyomba echio chi'obochenu chianyare koba chikobekwa chianyara koba chikoba chindabu. Nigo omwamsi oyio Steve Arika anyara koba akogokera egetambokero ekio gia serekari y'ecounty ya Kisii ekoenekia buna amaigerio na ogochengerwa kwe rituko ria rero nigo kwanyare koba gokorekana ase eward yaye. Nigo bono omoriki oito bw'amang'ana amaya Brighton Makori anyara koba agoikerana ime eward eria Ibeno na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Kobwatekana bono nokoinyorwa kwe rituko erio, nigo bono abamenyi b'ekaunti ya Kisii banyarire bagosegetwa na gosemigwa kwaneki buna gotwara bare chinyomba chia kebara erio gwetanga korwa ase amarwaire ao ao aria araateke ekero abanto batabwati chinyomba echio ase bamenyete. Ekagokwana nomochief officer korwa ase ekaunti ya Kisii Oyotenenerete ensemo y'obochenu Gladys Aming'a. Kuhakikisha wakati wa mvua wamechenga choo ndio wasiweze kuambukiza watu wengine na magonjwa mbalimbali ambayo yatahatarisha hata watoto. Na unatoa watoto wakipata udongo wanapepa hilo udongo na kinyenzi wanakula sana sana wakati wanatambaa. Boigo Gladys nigo ateruna Nigo bono barure amaigerio gochia ase abamenyi b'ekaunti ya Kisii. Wamefundishwa vizuri, wameelimishwa na wameambiwa umuhimu ya kuwa na machoo, na hata tumewapea hii machoo, wameona vile yanaonekana, na tunataka kuambia watu wetu usafi ni kitu ya muhimu sana. Usafi inazuia magonjwa ya kuharisha, kutabika na hata hii magonjwa ya kufanya mtu anatabika kama typhoid, inazuia mtu asipate amiba, mtu asipate diarrhea ya kuharisha damu na asipate minyoo. Boigo nigo amentire buna. Ekaunti ya Kisii inse y'oboteneneri bw'omogavana Paulo Simbarati nigo babegete emeroberio. Nyumba 3308 elfu ambao ni nyumba zetu za Kisii County ni 98 ziko na machoo, nukta mbili peke yake ndio hizo ambao hazina machoo, na tumesema kwa miezi tatu peke yake tunaenda kuhakikisha kwamba hizi manyumba ambao ni 6616 wataenda kupeana kupewa kufundishwa vile watapeana, watakuwa na machoo. Kobwatekana nembura enyinge eyio egenderete gotwa, aya naro Gladys abwate ase abamenyi b'ecounty ya Kisii. Hana choo na wakati wa mvua, shida kubwa inakuwa kwamba mtu anaenda kuweka kinyesi katika karibu na hata maji, na hii maji ikinyesha mingi itachukua hii kinyesi mpaka ndani ya mto ile watu wetu watakunywa, na mwisho utaanza kupata, tumeanza kuanda na outbreaks. Douglas Onjali nomochibu korwa ase ensemo eyio ya Ibeno nere onyarereke agotogia egetambo keria ekio. Hii nimeona hii choo mpya hii mambo ya digital. I think hii ya plastic vile imekuja, tumepata mafunzo mazuri katika jamii, tutaweza faidika kwa sababu kwa hatutakuwa tukipata magonjwa mengi. Aya naro abamenyi b'ensemo eyio babwate ane ekero banyara bakogokera omoroberi oyio oyokorekana ase ensemo ya Nyanturago. Enyewe vile naona itaendelea kutusaidia juu ya magonjwa, hatutapata magonjwa. Kila mtu awe na choo na choo ya digital. Tunasema ni asante sana kwa gavana wetu Simba Honorable Arati, gavana Kisii County. Amesaidia watu wa Nyanturago, watu wa Ibeno Ward. Choo mzuri, unasafisha vizuri, watoto wanaenda bila mago bila magonjwa. Soma vizuri, hizi choo zinaenda kutusaidia kama sisi kama wasichana hatuendi kupata kama infections juu hakuna maji inarudi kwenda juu, inaingia ndani direct. Alafu inasaidia pia wakongwe wa, wenye wamezeeka wasi hata wasifunjike waingie ndani ya choo. Tumefurahia hii sherehe sana. Charles Gwere nomwabisa korwa ase ensemo eri ya USAID Western Kenya. On behalf of USAID Western Kenya Sanitation Project, first of all, I want to take this chance to thank the county government of Kisii for the support they have given us all through since we started our project. And secondly, I also want to start to thank the community of Kisii and particularly Nyaribari Chache and Nyanturago where we are. Eye nere enchera eyemo eserekari yagenderire kobeka emeroberio eria kwenekwa na obochenu gokina bore ase ekaunti ya Kisii. Ngoribotera egetaseni kia Ndisi TV rieta riane Brighton Makori. Mbuya mono omoriki oito amang'ana amaya Brighton Makori ase oroboti orwo ase enchera y'oboikeranu totegarete ime ekaunti ya Kisii ase emiaka emenge nigo abaonchoreria abake abake anene ime y'omochie obosongo banyare koba bagotwara omochando anene bokoimokia gose gotwara enibo eyio eranyare koba ekobagendereria ase obonchoreria bwabo bwa kera rituko. Ekio nakio keireire anene ogochakigwa bene kwa esacco eyio ekorokwa ng'a Kisii Women Sacco eyio ebwate ekerenga giokoenekia buna banyare koba bagosangereria enibo ase ekerenga keria giogochikoenana buna chiloni gochia ase abonchoreria abwo erinde banyare koba bakwegendereria ase obogima bwabo bwa kera rituko. Koreng'ana na omonyakerogo anene bwa ekeombe ekio nigo atebire ekerengo eke nigo kerachi koba gegoikerana chingaki chiange ekeombe ekio gose esako erachi koba egochakiwa bene ase omobogani o Sports Club. Egento kiagerete esako eyio egachaka, nkeria ng'a chishairo chiaitire abanyabiasara baito, okonyora ere at 20%, omong'ina naende oirani mambia, oirani marogoba kegima. Bono egento eke iga buna kiaitire abanto eng'encho enga buna eye iga, tokarora yaya, intwe buna abanyabiasara tiga toichame ekiagera chibesa chiaito toche gochibekerania amo, nabo chirakonye omonyabiasara, ekiagera etwatebete ng'a ebesa yaito ekero tokobeka amari, naende omonto nabo agocha konyora dividends the end of the year. Ekende naende, nabo omonto ako akobogoria, obogoria na 5%. Bono 5% okompare ne chibesa echi bakoimokia na 20% chiabaitire mbari konyora kende gionsi. That is why twaroche ng'a tiga tochake esacco yaito erakonye abang'ina baito, ekonye abagaka baito, ekonye youths baito, register with 1000 then oanse korwa eshare yao, eshare yao 20 shillings. 20 shillings bono naye okoamua ng'a chishare chiao irenge okobeka ase esacco. Then chibesa chiria ogocha ekero ogocha gosaba esacco chibesa, etogoakera times 3 of your shares chiria kwabekire ime. Then twakoa chibesa echio, gwacha koirania na 5%. Ntotagete koronchia esacco yaito aaria Kisii Sports Club, nare kobasaba ng'a abageni baito baria tochigete na baria bande morarore amang'ana aya iga ngokwana bono iga, moche mambia ase obonge, moiche mokwanere abageni baito, abageni baito mwakaribishirwe mwensi pi, moiche ase omokutano mambia. Motokonye, tokonyane egere gusii yaito ekine. Togosuka motwe nere omorai bw'ense Daktari William Ruto rituko ria rero nigo anyara koba gagoikerana omoyega bw'amasabo oyio onyare koba ogokorekana ase ekaunti ya Bomet anene ase omochie o Sotik. Gagokwana korwa ase ensemo eyio nigo William Ruto anyara koba gakoegerera eng'ana eria yokoenana ekonda yokoonia amabuta korwa ase chinse chisiko ase atebire nigo eng'ana eyio enyarete koba gegoetera ase omoroberi obene oyio ore ase ebunge. Nigo boigo Anyarire koba gakogiikeria ensemo eria egenderete koba ekwamireria eserekari, aase atebire, Onye batagete barigererie amasakara y'okoenana ekonda, nigo are aase chinyomba chiria chia ebunge enene, erinde banyare koba bagoitabera. Nonya nabo nigo William Ruto boigo anyara koba akoboria okobwaterana gati y'abarai ao be chinsemo chionsi chia serekari eri koenekia buna banyare koba bagoikerania chiira chi'amagenderero ime ense ya Kenya. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contracts zote they are available, ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public, there is no secret contract anywhere. Contract iko public, iko bunge, wabunge wote wako huko, wabunge ya serikali wako ndani ya bunge, wabunge wa upinzani wako ndani ya bunge, waende waangalie hizo eh, contracts na wainterrogate, watajua sisi we are running an administration that is above board and that looks for the best interest of the Republic of Kenya. Si tumekubaliana mambo ya amani? Tumekubaliana mambo ya amani? Tushirikiane na hakuna haja ya kusumbuana, kwa sababu kila mtu amepatiwa kazi. MCA ako na kazi, gavana ako na kazi, senator ako na kazi, mjumbe ako na kazi, si ndio? Na kila mtu afanye hiyo kazi, tushirikiane. Wale watasahihisha sisi ni hawa wananchi pale mbele, si namna hiyo? So tushirikiane hivyo, na wauliza viongozi wote tushirikiane hapa Bomet, tushirikiane Kenya mzima, tushirikiane tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Chingaki echi echio nigo omorai bw'ense Daktari William Ruto anyara koba gakwegerera anene chitaro chiaye gochia ase chinse chisiko aase atebire nigo chianyare koba chikoreta rigesa rinene gati yabo kobeka okobwatana korache koba gokoenekia buna abasae mense ya Kenya banyare koba bakwenyorera emeremo ase chinse echio chia isiko. Nimekuwa Saudi Arabia last week. Huyu waziri wangu amekuwa pale kwa balozi wa eh, Saudi Arabia kwa sababu kuna vile tulikubaliana. Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi tatu nne iliyopita. Leo usiku mi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 200,000. Lazima niende nipange hiyo kazi. Rais wa kule eh, Ufaransa vile vile kuna vile tumekubaliana. Viongozi wa sehemu mbalimbali. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani. Gati y'abarai abanyara koba goikerana ase omoyega oyo bw'amasabo amo n'omorai bw'ense Daktari William Ruto anene n'omoseneta bw'ekaunti eria ya Nandi Samson Cherargei naboigo omobungo o Belgut Nelson Koech abanyara koba bakomwegerera omorai bw'ense William Ruto ase batebire nigo anyarire koba gagosira uchumi ya Kenya eyio enyarete koba egosareka anene ase eserekari yenyarete koba egegoeta. Unajua penye nchi ilikuwa na penye iko saa hii, we are going for greatness and we are aware anything that you do for economy is for the betterment of all of us. Hata wakati unaendelea kutafuta marafiki huko nje, we are aware at least through foreign direct investment tumepata more than 2 trillion Kenya shillings directed into investment kwa sababu ya support. Ya mwisho ya excellence, tunashukuru kwa sababu ya fertilizer. Saa hii tunapoongea tumevuna mahindi ya kutosha na nafikiri you are a genius because you decided to subsidize production over consumption and we fully support you. Na tunashukuru kwa sababu wakati ulichukua Bei ya mbolea ilikuwa 7000 sasa ni 2500. We want to thank God for you. Your Excellency, there is no better time. Nasikia wengine wanasema oh, maisha ni ngumu sijui nini. Your Excellency, Mungu alikuchagua ukuwe rais saa You are chosen for this season. Kuna watu wangepewa hii nchi vile ilikuwa imekuwa shao morobi, wangekuwa amezama. The food inflation is now down. Let us now deal on the other factors of inflation. If you deal with the cost of the fuel, if you deal with many of these other small issues, Your Excellency, we are on the right track. And we have indicators to show that we are on the right track. No lending institution can give you a loan if you are not able to repay. Some countries within our neighbors are already talking of renegotiation because they are about to default. This nation, in the State of the Nation address, the president said that we are going to repay our Eurobond. Your Excellency, tutakushikilia, tuko na wewe, endeleza taifa, and I know many of these things that this country need, wewe utatuleta. Tugusuka mutwenere omokonyi bw'omorai bwense Rigathi Gachagua niganyara koba gwikirana omoyaga buno ibwa masabo anene me kaunti ya Bungoma ase anyara koba gwakera eserikali ya Kenya Kwanza ekoko nganyare koba igwikirania gati echire yanyarete koba ikoriera abakenya chingaki chie campaign gati ya ma, ya magendera yanyare koba igwikirania no kwenekia buna rigori anene riobwoyo rianyare koba rikogwanse nabo yokwenekia yanyare koba gegosira abaremi b'emeri ao anene imense ya Kenya kuandikisha wamama na wazee wale wamefikisha miaka sabini. Tutawaingisha katika ile orodha ya wale wanatakiwa wapokee marupurupu, na ikifika mwezi ya Januari, wale waliandikishwa hivi juzi walikuwa nje, pia watakuwa wakipokea haki yao bila kuchelewa. Pia mambo ya afya Serikali yetu kuu ikishikana na serikali ya kaunti tumekubaliana mambo ya community health promoters. Hawa ambaye walikuwa kujitolea wamepatiwa vifaa, wanatembea katika kila boma na wakisaidia nyinyi kuzuia magonjwa yale kalikali kali. Mimi nimeelewa nyinyi ni wakulima ya kahawa katika hapa mlima Elgon na katika kaunti ya Bungoma. Yale mimi ninapambana naye, nilipewa hilo jukumu na rais wetu, na mimi sipiganii wakulima ya pale mlima Kenya peke yake, napigania mkulima wa kahawa katika jamhuri ya Kenya. Mimi nimetembea nchi ya Colombia kwenda kuangalia mambo ya kahawa na ukulima wa kahawa na mambo ya soko. Ngati abarai boigo banyara koba gwikirana ase omoyega oibwa amasabo nyara koba gokorekana ase ekaunti ya Bungoma na omogabana bwa ekaunti ya Bungoma Ken Lusaka nabo igo omonong'eri bwa ebunge enene Moses Wetangula onyara koba akoboria abarai banyare koba gotugutera are chitabauti chiabo chia kisiasa na kwenekia buna banyare koba bakobwaterana ase obwamo ase ekerengo giokwenekia buna banyare koba goikerania amagenderero. Jambo la pili ni kuombea nchi yetu vile wameomba hapa, tuwe na amani, tuwe na upendo katika nchi yetu. Kura iliisha, hata huyu rafiki yangu Chesebe Kapondi, mnajua mimi nilikuwa na mpinzani wake hapa, lakini kura ilipoisha nilimuita Fred Kapondi, tukaketi kwa ofisi Nairobi, nikamwambia mambo ya kura imeisha, wewe ndiyo mbunge tunatambua wewe ndio tutafanya kazi na wewe na tutembee pamoja, na hivyo ndivyo lazima ikue. We fight ferociously through elections. Ikikwisha, tunaangalia mambo ya nchi yetu, na tunashukuru kabisa kabisa wananchi wakulima, kwa sababu ile serikali ingine ilikuwa imesukuma mbolea imefika shilingi 6,700. Rais Ruto ameteremusha imefika 2,500 na wananchi hawajaketi bure, wamelima mahindi, wamepanda even second season ili kulisha nchi yetu. Ase entunda ende nigo oyokabeire omorai bw'ense Uhuru Kenyatta anyare koba gagwesokia na koboria abarai banyare koba bakobwaterana erio koenekia buna banyare koba bagosiira na koikerania amagani y'Abakenya gokwana ase ensemo ya Mwingi ime ekaunti ya Kitui ase omoyega bw'amasabo oyonyare koba gokoreta amo abarai aa b'obomo bwa Azimio nigo Uhuru Kenyatta boigo anyare koba gagoteba ere noagendererete Na kwenekia nagenderere koba gakobwatesia abarai abwo bare ase ekerogo. Langu ni kuwauliza kama Wakenya, kwa sababu huo msimamo wangu haujabadilika. Tuendelee kuwa pamoja, tusikubali siasa ya kutugawanya kwa misingi ya kikabila, kwa misingi ya tajiri sijui na maskini. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, nchi yetu iko na amani, na umoja wa nchi unatokana na umoja wa viongozi. Tusiwe watu ambao tutapata shida ya mwananchi ambaye unaongoza. We should truly become, and if we are, we should be united. There is no reason for us to be united. Of servant leadership, that we are in the positions that we are in, and God has given us those positions, not for ourselves, but for negative politics, but rather politics that will uplift the children of God. Omwancho omorigere nototeke torayakere omosumari amaiya ase ensa eyemo ya bono botuko korende igo tokogenda ase omotimoko omweng'e kegima Inkoirana nkoirana nde amo nomogeni one omweshimiwa we ward ya Kiogoro okorokwa ng'a nere Walter Mochache. Kero kende ng'a twatiga kobatia ogoteba korwa aria omochakano aye nomwaki ekura bwe ward ya Kiogoro. Na kero kende nabo orakome ng'a nsemo ki omoMCA abwenerete koba gagoshughulikera kare ase obokoreri bwaye. Chisector nchire ororo chianyarete koba chikorusigwa ase eserekari enene chikanyara koba chikoiranigwa ase chiserekari chie chicounty gotiga abo esector y'obochenu. Ntobwate chipara Chiria chikonyara koba chikoenekigwa chianyare koba chigosirwa anene na ward development, naboigo anene koenekia buna chisemi negati ayande amange chichiiro. Inee aye omwaki ekura okiogoro ng'aki oroche omoeshimiwa oino anyare koba agoikerania amagenderero aya? Tokoenda ase omotimoko omoke kegima koirana tore tonyare koba togosanga amo nere naye omonyene ekerengerio kiao neribori riago rirabe ri'eng'encho Goetera ase emitandao yaito naboigo goetera ase enamba ya sms eyio ere ase TV yago. Easy TV, obwansu bw'omogusii. Omwancho omorigereria.